lason ajo apolo lapen alama থেকে dak nitum rohalong ke bang ko hela lo itum akar bi lo kutot kedam tang sumilaro hang tia ton alam tia ta lo nondak rohalong itum amen somai teko Rahul Rongpi ke Charlie dak nang bidun lo Charlie amen ten lapen ladak bang ke kopi koson ten one apran dam nang lo lapen ke ladak hema tum ki pu bang ke amet hang se suicide pose pulo setala ke suicide kinun e lagi netum kadu kita lang lo pu kadu ni tu lang lo lagi suicide pu la tinun e suicide ka me la pe ini tu hok pet akang sai non bang ke long nang po la se hok pet akang sai ke long ni pan ke la ke ini tu niri tum det ladak nang cerabun tole chok che la se ong dung o alang li ki pu son si tang de ong dung atum itum keti ke ding atum labang so incident apu thak gardi na endo nang ji la pen gardi na endo nang pa thik da lo pina bang ke itum kadu be chitong pen itum dak lam hoi bang ke pinang po la se keti ke ding do andum phani tum kachuni ring tum bang ke pina ba bang ke dak ro ha thana lo kadu ka we chetong pen itum la bang sunon rahul long ti phan justice ke long ni phan itum sai bang ding nang pop sing itum rat phan chuni ri kon lo kali protang ge itum akhei tum nona som tibin thewan si bang itum i prana en bom prana en pi bom po itum akhei la pu la ban se itum bir bom lo dum bom lo la pen ke ning duk pik lo ni lam the je paklang yi ta der lo la si itum la non rahul long pi phan justice ke long reng na po la si doan rat phan tani tumin ben ke chuni ri pon lo la pen la bang so ardine ni phan tena babang ke de tong ke ni se chuni ri lo nili kado yang ke chuni kang tung bang ke la nalitum kado ke wes tami dak lo pina bang ke roha thana long wai lo nalitum ko mama ke bang ye tuman bang ke dak roha thana long wai lo nalitum dak sido ko nalitum kang beta ik tamelo labang ke asabura lo pen aik ka son men lo la se hala rahul rong pi suicide pen pu la phasi pen se ki thi pu on isi tani tu hala lang lo je amek ka do ko la phasi la che ko ke thak ko ka via ve la pen amek ka beda ji seta abi balong pu amek do non tan long ko to do di merah pen lang lo macela bangke filma che ko thak pen kali ko se pudam lo la se penak se jata chini ji ko se tan tu nang ning sam se tin nan se ne lo la se rap do anta penak bangke roha hopat justice ke long ni ya phansi itu ahin menta la ke klar dak pen klar sap pen rat chitu nei ko si tuning ripon lo itu hin pen la lo la se jasmet pet la son ki phunan ko ke la ke itum karbiang long pen ba itum Inglong atau kono pen, lasan lo cali kibidun, bang ingsan hem, sakor sali bidun ni se, lo pacali duno lake non jase mere kangun iya lagi, lase kangun iya thike dalo itum pangbar dam ni itum dak hill area, itum Inglong apartment dak koi apart, itum development akon dan lo pilih akon itum kacipek sining den nonglela, lase laso pita adai ke lagi cethanam de councilong se le roko. Lase council tum CMEM tum kai ke taning je lo quality education pido sepu ta kolo piniani jong se karbiang long quality education ne dulo pulo tangke non school college hem thik pup se mission doni kolo ta hem thik pup school college mission ka vedya joni se atem api apu tum lari du yani sopo mission pachali longi se lase la so farman se banking sa hem anta bisa korne bidun lo lase quality education jong se visit dang ke kecheng ke mission school college da itum karbi mithang ehem thik pupta itum padu nang la lapen towar ke chela road communication la he bang ke itum kinan sor lo la se non bang ke ning duk ti kang jalo non sumilaro hang pia alam ki da iri tum tingni ni pin la lapen non aku itum non rahul dong pi lata kecari amenden se apran dam nang di itum along ben na chudun puk lo masih ningduk pikirnya lo labang ke lahan lo ini bentuk bang
เขาละน้องไปดิ พระผู้มาอีกเหรอ แล้วบางงานที่ดม นาริเมนเนี่ย Dawan sing roki. พระผู้มานี่เหรอแล้วกันผู้ อันนี้tuh lapuru mama ke hendak mak Oh, lapen ke pinap ni tum ta bang ko na ni tum ada pang bang ni deh pada civil hospital nang tum guardian da mai bang putra bang hoi deh guardian tum ada pang bang hoi lapen ke ni tum ke dak khanalong sene hong po he an ke us lan usu bang kanang itum sing phong po. nang ni sopan ke non la dak ni tum long korte tum dolo kes tum mola tum inthon intum namu kena Po pina dak long pon po. Dak sebuta ho coba deh cekak mana finish lang bu là là finish nila